un arburellu. Pà fà un arburellu ti ci vole un frisgettu abbastanza longu, una pistola à incolla, uni pochi di ruchjetti, un pinnellu è l'incolla, lana rossa, forbici, una trafuratrice. Tagliu una striscia di 3 o 4 centimetri in la carta da disegnu. Appiccica i ruchjetti l'uni sottu à l'altri, i più corti in sù, da fanne a punta di u ghjalicu, i più longhi sottu. Finisci cù dui o trè altri corti. Taglia a carta chì hè in troppu. Taglia una misura di frisgettu. Fà un tavone in a carta da fà passà u frisgettu. Si pò copre i ruchjetti cù un vernice da ch'elli luccichinu. Taglia un chjirchjarellu di carta. Mettici appena d'incolla è intorchja a lana cum'è a granitula annantu. Par compie, appiccicala in cima di l'arburu. Avà, tocca à tè!